Hey, an robh fios agad gu bheil an Ruis nas motha na Pluto? Dha-rìribh? Wow, iongantach. An robh fios agad gu bheil Pluto nas motha na an Ruis? Cù Mickey Mouse? An robh fios agad gu bheil cù ann a tha cho mòr ris an Ruis? Dè? An cuala tu gun robh cù an sàs ann an taghadh nan Stàitean Aonaichte? Dè? Gabh mo leisgeul.